Михаил Игнатьев паян республика ҫыннисене харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе йышӑнчӗ. Килӗсене ҫул-йӗр юсасси, газификаци тата нумай хваттерлӗ ҫуртсенче кивӗ лифтсене улӑштарасси кӑсӑклантарчӗ. Тӗплӗнрех Леонид Петров корреспондент сюжетӗнче. Республика Пуҫлӑхӗ чи малтанах Светлана Петровна йышӑнчӗ. Вӑл Ҫӗнӗ Кӑнтӑр микрорайонӗнчен килнӗ. Гастав урамӗнчи саккӑрмӗш ҫурт ҫумӗнче тротуар ҫукки кӑсӑклантарать ӑна. Ҫавӑн пекех ун ҫумӗнче ҫул-йӗр ванса пӗтнӗ. Тӗп хулари Гастелло урамӗнчи саккӑрмӗш ҫуртра сывлӑхӗ хавшак ачасем вӗренекен пуҫламӑш шкул вырнаҫнӑ. Тротуарсем пулманран ача-пӑчан пӗлӳ ҫуртне машинсем ҫӳрекен ҫулпа утма тивет. Уйрӑмах йӗпе-сапара тата хӗлле кансӗр. Кунта, паллах, хӑрушсӑрлӑх йӗрки те пӑсӑлать. Михаил Игнатьев тротуар тӑвассине кӑҫалхи муниципалитет программинче палӑртнине каларӗ. Юсава авӑн уйӑхӗччен пурнӑҫламалла. Ҫакӑн валли хыснара 930 пин тенкӗ пӑхса хунӑ. Хальхи вӑхӑтра аукцион ирттерме документаци хатӗрлеҫҫӗ. Конкурс ҫӗртме уйӑхӗнче пулмалла. Татьяна Одикова республика Пуҫлӑхӗ патне Етӗрнерен килнӗ. Ӑна хулари Николаев, Долбилов тата Ленин урамӗсенче хӑҫан газ пуласси кӑсӑклантарчӗ. «Газпром» газораспределение Чебоксары пӗрлешӳ программипе Етӗрнери асӑннӑ лаптӑксенче кӑвак ҫулӑм тытӑмне кӗртме иртнӗ ҫулах проект хатӗрленӗ иккен. Пурӗ виҫӗ ҫухрӑм газ пӑрӑхӗ хумалла. Республика Пуҫлӑхӗ шантарнӑ тӑрӑх ҫутҫанталӑк ырлӑхӗ Етӗрнесем патне ҫулталӑк вӗҫӗнче ҫитмелле. Тӗп хулари Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ районӗнче пурӑнакан Татьяна Фоминана энтузиастсен урамӗнче нумай хваттерлӗ ҫуртра лифт ӗҫлеменни пӑшӑрхантарать. Пӗчӗк ачаллӑ ашшӗ-амӑшне кӳмесемпе кӗрсе тухма кансӗр. Ку ыйту та тимлӗхсӗр юлмарӗ. Ҫурта кӑҫалхи тӗп юсав программине кӗртнӗ. Лифт ҫӗнетме 1 миллион та 800 пин тенкӗ уйӑрӗҫ. Ӗҫе виҫҫӗмӗш кварталта туса пӗтермелле, пулчӗ хурав республика Пуҫлӑхӗнчен. Владимир Жирнов предприниматель Михаил Игнатьева Вӑрмарпа Тикеш ялӗ хушшинче ҫул начар пулнине пӗлтерчӗ. Вунтӑватӑ ҫухрӑм лаптӑкран ытларах пайӗ пачах юрӑхсӑра тухнӑ иккен. Ялта фермерсем йышлӑ. Вӗсемшӗн чӗртаварпа туса илекен продукцие турттарасси тахҫанах нуша пулса тӑнӑ. Мӑнҫырмапа Тикаш хушшинче основном питӗ япӑх ҫулсем пирӗн. Тата ҫак ҫул вӑл тата Тутарстанпа пире ҫыхӑнтарать. Тутарстансем те пирӗн ҫулпа ҫӳреҫҫӗ. И тата ӗнтӗ мӗнле калас, пирӗн унта фермерсем питӗ нумай. Вӗсем хӑйсен продукцисене турттараҫҫӗ. Тата ӗнтӗ ытти ҫынсем те, хӑнасем те килеҫҫӗ, такамсем те килсе кураҫҫӗ пирӗн пата. Ҫавӑнпа та ман шутпа ӗнтӗ ҫак ҫула тумаллах тесе шутлатӑп. Ну, ҫав вопроспа паян кунта килнӗ ӗнтӗ. Ҫак ҫул ӗнтӗ вӑл 25 ҫул каялла тунӑ пулнӑ ҫак ҫула. Ҫак ҫула тунӑ хыҫҫӑн кӑшкӑна ӗнтӗ мӗнле калӑпӑр, косметический ремонтсем кӑна туса тӑнӑ. А так ҫула пӗрре те ӑна ремонт туман. Ҫавӑнпа кунта пысӑк машинӑсем те ҫӳреҫҫӗ, груз та турттараҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫул-йӗре темиҫе тапхӑрпа юсама планланине пӗлтерчӗ. Ҫакӑ ытти муниципалитетсене те тимлӗх уйӑрассипе ҫыхӑннӑ. Кӑҫал пӗр ҫухрӑмне ҫӗнетмелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров, Михаил Солин.